La polizia sta a regolare le denunce, ma prima bottoni nebracchi Eh, oddio, mi hanno rubato anche la ragazza Va bene, va bene, buongiorno Madonna, non ci sto a capire più niente io qua Oh, hai visto che hanno pregato la ragazza da sotto pure a quello? Va, non ci sto a capire più niente io Buongiorno signorì, che porta a spasso il pupetto, signorì? Vuole vuole dare una caramellina? Mangia solo pesce crudo Ma questo mi sembra il figlio del costazzo, quello della televisione Ma ci sto a capire più niente io qua, sai